kwa sababu anasema kweli mtu akishalamuka asubuhi aombe tu. Nilitia mguu kwanza kuchini. Nikomba Mungu. Omba Mungu. Ndio Mungu sana maana anisaidie kabisa mchana leo mchana baraka. Ndio dada wangu sitapoteza wakati ni wake no. Kwa ishia basi fulani bana nikusindikize. Hapana, sikusindikize. Sasa dada wangu akili kweli ninakwambia tu sasa Yesu uko tayari kunisikiliza. Ongea mko kusikia. Poa dadao. Mimi niko na mkate nitokea kukupenda tena sana nikakukufa na nikabakanioza na hapa niko kwa Mungu atembea mbele hivi. Kwa sababu nifike kwenyu. Unaona niko fast nini nifike kwenyu. Ndio afike kwetu. Taenda fanya nini kwetu? Niko na kuangalia mtoto mzuri. Devula dawa nishakukufia. Uniangalia mie tena. Mama, mbona sasa kwa sikia basi kuongea English ni Kiswahili niko ongea. Wewe niangalia mie kwetu. Johnny. Hata mara ngapi dadao? Mimi nakwambia nishakukufia. Unasikia? Sasa sio niongee tena nini pale. Maana nishakupenda Nemo. Maana niko tayari kufanya kila kitu. Ndio nisikupoteze. Ndio vile. Maana kile ndio nisimamishi. Ile tu basi unasikia? Bwana mimi nakupendaka. Na mimi nakupendaka. Unanipendaka dada? Mama c'est vrai quand unanipendaka ni maana sio nikushukuru sio nishukuru maana hapa roho yako mweko ruka maana kwa furahia. Ingekuwa bana chungulia muro mtu achungulie muro anasiri kwa ruka kutachungulia sai. Maana na furahia sana. Nakupenda mimi ni kwa condition. Condition gani ile? Condition tu moya. Wewe niambie tu niko tayari kusikiliza. Condition niko nayo, mapenzi yetu hakuna kutanana kimwili. Bien. Tusikutana. Ndio condition nakupatia. Mwili yangu mimi nawekea watani wako. Atako wako? Ndio condition niko nayo. Poa, na mimi niko tunangu niko hapa nikwambie tu tayari kuisikiliza. Sisi tunapendana. Watu wanapendana kama hawezi shindana hata. Sema ndakusikia. Poa, na mimi condition iko nayo ndio tupendane tufanye wote wanisikia mimi. Usilombe makuta na mimi. Mapenzi yetu mimi na wewe msikuwa makuta. Tusahau tu makuta. Nisikulombe makuta? Kweli ile. Na mimi mapenzi gani yenye na makuta? Wao uione. Juna mimi ile makutangu na mimi ndaweka kwa mwenda waka na mimi. Tujenge familia mzuri na ile makuta. Ndio vile tu.